Mejuah-juah man bandu kerina anak-anak kami Permata. Amin i ja pe kam ringan bas paksa genduari enda, salam sehat selalu, salam semangat selalu. Pengarapen ras toto kami kerinana, kam i bas keadaan sehat-sehat, la kurang sada kai pe, erkiteken perkuah ate ras kekelengen Tuhan Dibata. Mari dage, sipebulat ukurta lebe, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas wari si sendah enda. Tek kami kerna kuasa Tuhan Dibata si tetap lalap negu-negu kegeluhen kerina kami anak-anakNdu, terkhusus man anak-anak kami Permata. Pasu-pasuNdu kegeluhenna, Bapa. I bas kerina latar belakang kegeluhen si banci saja pe lit masalah si nihadapina. Tapi tetap tek kiniteken kami, maka Kam tetap si njagaisa kegeluhenna, semaka erbahansa kinitekenna pe reh paguhna arah perbeben si nihadapina bas paksa genduari enda. Kam kap Tuhan jadi gegehna. Maka bas wari enda ate kami pe megiken kerna kebenaren kataNdu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Heber 13 ayat 7 seh 17. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata. Ingetlah pemimpin-pemimpin si nai, si peseh kata Dibata man bandu, ingetlah kuga nai pergeluhna ras perpatena. Janah usihlah kinitekenna man Dibata. Yesus Kristus bali kap nderbih, sendah seh rasa lalap. Ola pelepas erbage-bage pengajaren si nggeduk, mabai kam papak. Si mehulina, pegegehilah pertendinndu alu lias ate Dibata, labo alu ndalanken peraturen-peraturen kerna pangan. Kalak si ndalanken peraturen-peraturen e labo lit gunana man bana. Lit kap batar-batar ingan persembahenta. Imam-imam kalak Jahudi si erdahin i bas kemah e la banci muat pangan i bas batar-batar e nari. Imam si Mbelin kalak Jahudi maba dareh ku ingan si badiana kal, gelah ipersembahkenna jadi persembahen guna dosa. Tapi daging asuh-asuhen e itutung i daraten ingan erkemah. Rikutken si e me pe maka Yesus ngenanami kiniseran seh mate i darat gerbang kota, guna mersihken anak-anak Dibata i bas dosa nari alu darehNa. Dage, marilah kita lawes ndahi Ia ku darat ingan erkemah, janah ikut igombang-gombangi kalak ras Ia. Sebab labo lit kuta si tetap man banta i doni enda. Kita ndarami kuta si tetap pagin, e maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sebab si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikekepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jawab man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Anak-anak kami Permata, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, uga beritandu kerinana? Me berita mejuah-juah, uga kerna persekolahan perkuliahenndu, bage ka pe tentuna kerna masa depanndulah pastilah ya, baik si enggo erdahin, si langa erdahin pe, janah menentuken kerna teman pendamping nggeluh, enda pe tentuna perlu nge siukurken kerinana. Ertina, si mehuli e nge, si sifatna tentuna pastilah membangun. Adi la mehuli, ya, uga pe sifatna pasti la membangun, janah tuhu-tuhu i je penampat Kesah Si Badia nge, si masu-masu kegeluhen kerina kam anak-anak kami Permata, gelah erdalan i bas dalan kebenaren kata Dibata. Mari ras-ras kita memperdiateken bahwa situhuna biak Dibata e me kap biak si mehuli. Nandangi kerina tinepa i doni enda, terkhusus kita kerina manusia. Aminna manusia si pemena ndabuh ku bas dosa, tapi i je pe keleng denga ate Dibata. Seh asa genduari enda pe ku bas kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan Dibata. Gelah kai? Kepeken gelah kita jadi anak-anak Tuhan si biakna kin memang biak si mehuli, pekena-kena si mehuli bagi biak Dibata Bapanta, pekena-kena si mehuli, gelah reh ulina, si ceda pe ipekena-kena, gelah jadi mehuli. Enda me tentuna si ngena ate Tuhan Dibata bas kegeluhenta. Uga caranta ya, sue ras tema nina good people begitu ya. Penyebar kebaikan. Zaman genduari enda, banyak orang bukan menjadi good people gitu ya, tapi malah jadi bad people gitu ya. Orang yang tidak baik begitu. Orang yang selalu rupanya hanya menyebarkan pesona-pesona yang tidak memuliakan nama Tuhan. Dia posting misalnya di statusnya, di Instagram contohnya, di Facebook lah contohnya, di WA dan di mana pun itu. Bukan penyebar kebaikan, tapi malah justru menyebarkan hal-hal yang tidak baik. Yang orang lain mungkin ketika membacanya tidak ada damai sejahtera, karena yang mempostingnya juga adalah tidak mendapatkan damai sejahtera. Apalagi ketika kita membaca karena postingan-postingan itu, begitu kan? Jadi tidak ada damai sejahtera. Bagaimana caranya supaya kita selaku anak-anak Tuhan Dibata memiliki sifat-sifat si mehuli? Ada sifat-sifat yang baik di dalam kehidupan kita. Senyum saja pun ini sudah kita termasuk penyebar kebaikan. Begitupun mampu rupanya kita menolong orang lain dalam keadaan susah. Asa ngasup, asa gegehta, enda saja pe kita enggo penyebar kebaikan. Ada orang misalnya dia cerita sama kita, menceritakan semua persoalan-persoalannya, dengan kita saja mampu mendengarkan dan tidak menyebarkan apa yang sudah diceritakannya, dipercayakannya kepada kita, itu juga artinya kita sudah penyebar kebaikan. Bukan orang lain ketika dia menceritakan isi hatinya kepada kita, dia curhat begitu ya istilahnya, curahan hati begitu ya, heart to heart gitu ya kan. Bukan berarti kita juga harus menyebarkan kepada orang-orang lain. Artinya, orang lain sudah mempercayakan kita saja supaya kita menjadi pendengar yang baik, tidak memotong pembicaraannya. Ini juga namanya kita sudah penyebar kebaikan. Kita menjadi orang-orang yang baik di sekitar kita. Bage ka pe, i bas kegeluhen enda, memang kita meyakini begitu ya, meyakini dalam arti anak-anak Tuhan, walaupun sudah dikatakan sebagai anak-anak Tuhan, bisa jadi tidak selalu berhasil di dalam apa pun yang kita kerjakan. Ketika kita berhasil, tentunya kita ngasup ngatakan bujur ya, man Tuhan Dibata, bahwa labo erkiteken gegehta, gitu ya, labo erkiteken kekuatan kita, begitu ya. Ketika kita itu berhasil. Tapi ketika ada waktunya kita mengalami kegagalan, apa yang harus kita lakukan begitu? Kalau kita putus asa, berarti kita bukan penyebar kebaikan. Tapi kalau kita mampu mengatasi rasa frustasi, rasa stres misalnya, tidak ada ketenangan di hati kita, contohnya, ketika kita mampu mengatasi semua masalah-masalah itu, itu namanya kita sebagai penyebar kebaikan. Bukan kita menjadi stres begitu ya, ketika masalah itu tidak bisa terselesaikan dengan baik, tapi justru masalah-masalah apa pun yang kita hadapi, semuanya itu ternyata menguatkan iman percaya kita. Kita meyakini itu, menguatkan iman percaya kita, sehingga kehidupan kita tetap selalu ngasup kita ngatakan bujur man Tuhan. Ini namanya pun ciri-ciri anak-anak Tuhan mampu untuk apa? Menyebar kebaikan. Menjadi orang yang baik, good people tadi. Bukan bad people gitu ya. Inilah yang harus memang kita capai. Menjadi anak-anak Tuhan itu harus tahan banting begitu ya. Harus bisa menghadapi kesusahan. Ketika mampu anak-anak Tuhan menghadapi kesusahan, ini dia. Sangat luar biasa. Ternyata di situ ada kuasa Tuhan, ada kekuatan Tuhan di dalam kehidupan anak-anak Tuhan yang mau percaya dan berjalan dalam kasih setia Tuhan. Penulis surat Heber enda nuratken man perpulungen tupung si e guna mpegegehi kinitekenna erkiteken kiniseranna. Janah Yesus Kristus me tuhu-tuhu sebagai Juru Selamat si menyelamatken kegeluhenna. Makana adi siperdiateken bahwa penulis Heber enda ngatakensa i bas ayat 7 ras 17, "Ingetlah pemimpin-pemimpin ndai si peseh kerna kebenaren Kata Dibata. Uga latihna ia i bas peseh kerna kebenaren Kata Dibata. Janah kalak enda pe mate kangkap ia, tapi kita ngusi kerna kinitekenna man Tuhanta Yesus Kristus." Kerina pemimpin-pemimpin agama, bage ka pe pengurus-pengurus gereja contohna, ia mpeseh kerna kebenaren Kata Dibata, maka ergailah e. Ergai i bas erti dalanken kai si nipedahkenna e. Tentuna enda arah Kata Dibata nari. Kita kerina anak-anak Tuhan tentuna erkiniteken man Tuhanta Yesus Kristus. E maka, kinitekenta enda kepeken harus terus iasah, gelah tuhu-tuhu reh malemna ateta jumpa ras Tuhan Dibata. Uga carana mengasah kinitekenta e, tentuna arah ngoge Kata Dibata. Jaman canggih genduari enda pe melala nge memang situhuna ya, arah jaman canggih saja. Melala hal-hal si positif, si tentuna enda pe banci mbangun persekutuenta ras Tuhan Dibata. Pusuhta, jiwa kita, pasti akan tenang ketika kita senantiasa diingatkan oleh kata-kata firman Tuhan. Itulah yang menjadi kekuatan kita. Bisa jadi mungkin apapun kita sudah miliki, tapi kadang-kadang kita tidak pernah merasa puas di dalam kehidupan ini. Karena apa? Karena hati kita, jiwa kita ini sangat-sangat kosong. Belum ada kasih Tuhan yang mengisi relung hati kita. Makana memang penting sekali guna mengasah kinitekenta e mekap arah kita megiken Kata Dibata, bage ka pe hubungen persadanta ras Tuhan Dibata. Sioge Kata Dibata. I bas kita pe erpengendes ku Tuhan Dibata. Janah tetap kita rende muji gelar Tuhan Dibata. Tanggal 28 Oktober 2021 enda, kita memperingati kerna Hari Sumpah Pemuda si pe-92 tahunken. La sigejap, enggo 92 tahun Hari Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda tercetus dalam Kongres Pemuda si pedua, tanggal 28 Oktober 1928. Kai kin isina Sumpah Pemuda? Kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah yang satu, tanah air Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa yang satu, bangsa Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia menjunjung bahasa persatuan, bahasa Indonesia. Sri Sudarmiyatun dalam bukunya yang berjudul Makna Sumpah Pemuda tahun 2012 menyebutkan bahwa Sumpah Pemuda mengandung nilai-nilai patriotisme, gotong royong, musyawarah, cinta tanah air, kekeluargaan, persatuan dan kesatuan, kerukunan, kerjasama, cinta, damai, serta tanggung jawab. Marilah, biak-biak si mehuli enda, nilai-nilai i bas Sumpah Pemuda enda, litlah min i bas kegeluhen anak-anak kami Permata. Gelah alu bage kegeluhen anak-anak kami Permata tuhu-tuhu erguna, jadi rudang-rudang gereja, jadi pasu-pasu i japa pe ringan, jadi sira ras terang, semaka malem atendu. Tentuna enda gelah terpuji gelar Tuhan Dibata. Orang tuanta pe tuhu-tuhu malem atena, ngidah kam seh kal mehulina, baik i bas rumah, bage ka pe i japa pe kam ringan. Contohna, la siikuti pe pergaulen bebas, enda pe enggo terpuji gelar Tuhan. E maka anak-anak kami Permata, enggo sehna kata Dibata enda, marilah jadi orang-orang yang baik kita, di mana pun kam berada. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kebenaran katandu enggo ibegiken kami, Kam kap Dibata si masu-masu kerina anak-anak kami Permata. Sehat-sehat, mejuah-juah kegeluhenna, Kam kap Dibata si masu-masu masa depanna ras kerina aktivitasna pe tetap pemuliaken gelar Tuhan Dibata saja. Tetap pimpin kami Tuhan bas wari si sendah enda. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Dibata tetap si masu-masu.